Hello guys, upod ko sa mga akong nga wifey, maluto kami siyang balotchoy. Balot sa batchoy. So, bantaye! Bantaye! Napamisa na naman nga magluto sang batchoy galing with a twist. Okay, so ang magamiton balot. Balot pa bukal ko ng balot. Tag-unsi na sa mga balot sa bago. Okay? Dito ko sa Bonifacio nagbakal, tag 11 pesos. So, kung natuto na yung maluto ang balot, and then, lantaon ta karon. By the way, ano galing ingredients ng amon nga batchoy? Siyempre, special fresh noodles. Okay, and then, fried garlic. Okay, fried garlic nga nabakal na sa tinda. Okay? Tapos, putang na mo sibuyas dahon, kag hamo-hamoon. Bantay eh. Okay, so mga kabantayin, nagbukal na siya. And pagbukal niya get, ma-wait kita 15 minutes. Pero syempre dapat ang kalayo niya hinay. Okay, para hindi siya ma-overcook or overboiled, para hindi siya magkalaprak. Okay, tayo pa rin na. 15 minutes. 1.5. Okay, so mga kabantay, actually, hindi kita mo palaan kung paano maghimo ng sabaw ka batchoy. So ma-experiment lang kami. Okay mga kabantay, wala kami siyang baka. So, nor cube na lang na beef. Hopefully nga magsabor baka. Baby. Okay, so mga kabantay, ready ng amon nga balot. And then ready ng amon nga himo-himo na sabaw. This time, butangan na namon sang noodles. Okay? Okay, so mga kabantay, arit sa medyo mauting nga part ang pagpanit sang balot. So, kada isa panitan namon, may tatlo kami kayong. Dili namon ibutang ang mga unod, dili ang piso, kaya wala kami gakaong piso. And then dili namon ibutang ang iyagi nga sabaw. Kaya sabaw, i-intra namon later on sa sabaw tong aging timpla namon kagina. So, bantaye! Okay guys, so ayun na, natapos na siya. Ay, baby, pakita mo na, baby. So, gin-separate na namon ang balot, ang sabaw, kag ang iba ng mga piso. Okay? So, aring sabaw, ibutan na namon sa amon nga gintimpla nga sabaw dito sa sulod sa kusina. So, dali na. Dali. Okay, sa mga kabantaye, amo na siya nga amon nga
amon ang resulta sa amon nga ginhimo-himo nga balot choy. Balot nga batchoy. Okay? So, do batchoy mo siya gyapon, pwede siya dahil butangan sang patis kag paminta, kag butangan nyo kalamansi. Okay? Kung gusto nyo, depende sa inyo timpla. So, ano gid siya? Batchoy na batchoy. Okay? Galing balot lang ang sahog niya. So, Wala karne. oh, okay. Namit. So si Brad in check, kabay pa nga ikaw may pakita ka man nga imo man nga menu sa aton nga mga kabantaye. So mula na sa dason liwat ka episode sang Bantaye. Bantaye.